þessum fréttum ætlum við að segja fréttir sem gerast á jólunum. Dagur skellt sinni er á Austurvöll og þar var góð stemming. Þar var Oslo-tríðið tendrað. Þar var katt sem kunni ekki að tala íslensku. Rista möndlur og góð stemming. Það er svakaleg jólastemming hérna niður við bæ. Mjög mikil stemming. Sjáum við bara. Okkur hjá norska sendiráðinu finnst líka ánægjulegt að Osloaborg skuli eiga sín fulltrúa hér í ár. En það er Rína Marian Hansen sem nú mun afhenda tréð. Gjörðu svo vel. Nú langar mig að biðja hinn 7 ára norsk-íslenska dreng Ólaf Gunnar Sten Bjarnason að koma hingað til mín. Og ekki bara halda á þig. Og Ólafur Gunnar, hann fær þann heiður að kveikja á ljósin á jólatrénu í ár. 3, 2, 1, NO! Hér eru lokið á fyrstu aðvöndu. Það nýlega búin að kveikja á þessu fallega tríja og allir hafa góða stund. Takk fyrir þetta dagur. Elías og Dagur fóru í smálind og skoðu piparkökur hérna. Settu pakka í pakkajólbylgjurnar, spiluðu tölvuleiki og svo fleira. Velkomin, við erum komin hérna í smálindina þar sem við ætlum að taka vitt af eitthvað Já, við erum að vera að taka vitt hann og nákvæmt þau að þess að þið. Já. Ég ætla að segja það. Halló, við erum komin í smálindina og það mjög mikið fjör. Við erum búin að ákveða að gefa hérna sem við ætlum að láta undir jóltrið að sé hérna góðu. Við fórum og keyptum eina jólahúfu og pökkuðum hann inn og Dagur gerði það með fríði bræði. Nú ætlum við að gefa það í pakkajólbylgjunni. Við hvetjum ykkur öll til þess að gera það sama. Ok, uppáhalds mitt er þetta með fyrsta þetta bara. Þetta bara allt og flott. Og síðan þetta með annað, því að mér þetta bara mjög flott og þetta líka, því þetta líka mjög flott. Ok, nú með þrjúfið mér, hann dina. Ég var til að heima. Ok, núna, númer 2. Og svo líka mjög flott hérna. Ok, sjá þetta, þetta er Dr. Who. Hinn eina ásandi, kemur aftur tímann. Í piparkökur stíl. Þetta er allt. Nei, með sann fyrirtan. Ok, hvernig hann tilbaka. Ok, og nummer 1. Já, með. Yeah. Döðröð. Það er hérna. Segðu það. Kjólusi. Það bjóður og allir. Gangi. Menni jólfél ekki? Já. Ok, og hvað er upp á sjölulegi? Upp á sjölulegi? Já. Það er ekki með frost og svo bara. Já, ok. Áttu svona upp á sjólum? Og má lúmpa bara þetta. Já, ok. Það er alltaf klassik. Já, klálega. Og að lokum, hver er upp á sjólumandurinn og hvað borður þér jólum? Jólumandurinn? Já, og hvað borður þér jólum? Það er hamborgararyggurinn, klálega. Já, ok. Núna kaltum þér. Takk. Ok, takk. Hvað verður gert jólum?
Hjá mér? Já, hvað planað? Eitthvað planað sérstakt eða bara... Nei, það bara verið með fjölskyldunni. Við erum bara saman? Já. Hvernig matur? Ég í fríi, sem að ég hef vaktað hennar maður. Já. Ég í fríi jólin. En í staðinn fyrir jólina þá þarf ég að vinna hérna áramótin. Já, ok. Hvað verður eiginlega borðað á jólum? Eitthvað eitt sérstakt eða... Það nú algengast að það verið hamburgar hérna sem hann borðað. Það verður borðað í ár líka. Hvað upp á sjólatónlist þín? Hvað segirðu? Hvað upp á sjólatónlist þín? Það eiginlega jólasjól. Ok. Og svo... Hvað upp á sjólaliturinn? Jólaliturinn? Já. Ég sko, við slökkulismennirnir segir náttúrulega bara raukt. Raukt? Já. Ok, takk hérlega fyrir. Við mistum að þræta og... Takk fyrir þetta, strákar. En hann Elías, hann fór í öskulíðina og skoðaði hver. Og hér eru komin að manngjarnum hver sem að gera það nokkrum merkilegu fólki og... Elli! Sjáðu! Þetta jólasveitinn! Það það verið! Má ég nokkuð taka viðtalið? Já. Heiðu, hvað heitir þið? Skýrgámur. Skýrgámur, já. Hvað ertu gamalt skýrgámur? Ég það verið 569 ára gamal. Já, það nú flott. Hvað eiginlega svona upp á jólalagið? Það að minnið að finn sjóhattur. Það svo jólalegt. Það ekki? Jó, það mjög jólalegt. Hvað upp á sjólamyndið þín svona aðra? Það hljóta verið en Alone Home. Heir hún ekki það? Jó, eitthvað svo veit hún, hún heitir myndir Home Alone, en... Nei, ég heyr hún heitir... Þannig allavega, hvað borða maður er svona um jólin? Fann en skýr. Já, auðvitað. Þannig er eitthvað lokum sem á, þú vilt sýna okkur eða að gera eitthvað? Já. Hvað? Ég er að tverka. Hvað er þú? Þóttu, skýrðu, ok, þú mátt alveg að tverka. Þetta er gott. Þetta er gott. Það er aftur. Já, hvað skjænsling. Svona, meira, er komið? Þetta er fínt. Er ná? Þetta er alveg fínt. Heyrðu, takk fyrir þetta og bara... Ég myndi nú, er svo ekki Elías? Jó. Þú ert ekki bara góð upp. Nú. Við starfum hvað gerður. Einni berjarum Jóla, við óskum þig góða jóla, og gleðileg sál. Og tíðindi færði
Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.